teman-teman ya. Jadi ini dia jadinya. Untuk pancing saya sudah terpasang teman-teman. Nah, jadi ini untuk pancing saya. Ini 1 tahun tidak digunakan. Nah ini guys. Nah, ini ya. Mantap men. Berat teman. Kita pancing. Masih ada asapnya. Oke teman-teman. Jadi ini hidangannya sangat mantap sekali teman-teman ya. Jadi ini nilainya 0 sampai 10, nilainya 100. Oke. Kita lanjut besok teman-teman. Saya mau fokus makan ini teman-teman ya. Oke, terima kasih teman-teman. Semoga selalu terhibur. Jangan lupa mantap men. Tegak dia, domba gede. Mantap men. Oke teman-teman, hari ini saya sudah sampai di laut. Sekarang kita akan mancing cumi teman-teman ya. Nah ini legend ini sudah 1 tahun tidak digunakan. Nah ini pancingnya. Ini umpan saya. Ini legend ini ya. Ini sudah pernah mendapatkan kaki. Nah ini saya bersama teman saya ini. Teman dari saya masih kecil ya. Ya guys, oke. Jadi ini dia pantainya ya. Udah kan ada yang rakit cing. Kita beristirahat di sini teman-teman ya, di depan kapal. Nah ini depan kapal kita beristirahat sama teman saya. Ini tempat sering saya mancing di sini waktu dulu teman-teman ya, sama kakak saya, bersama ini teman saya juga. Iseng-iseng mancing, habis hujan kita mancing teman-teman. Mantap men. Sedang merakit pancing. Apa tuh mangon? Lider. Tak hitungannya. Masa manye, kini cuma kayak ini Hyundai ya. Cantik masan mulu tuh. Nah ini dia teman-teman ya. Kita gunakan umpan cumi. Nah, kalau di sini disebutnya dengan udang-udangan teman-teman. Katakan jadi apa banyak apa sih? Udang-udangannya teman-teman ya. Udang-udangan kalau apa sana nih? Ini nama apa dananya? Baru tuh dia. Baru nih, baru beli. Sih belum beli. Stok 15. Jadi ini adalah apa dananya? Egi ya, Egi namanya kalau tidak salah ya teman-teman ya. Egi. Kalau di sini namanya udang-udangan teman-teman. Ini tidak bisa dimakan ini. Jadi kita gunakan ini teman-teman. Ini adalah simpul apa nih? Simpul lilitan jangkar namanya teman-teman ya. Oh, ini cicaki. Ini sih ngolong-ngolong berarti. Lilitan jangkar guys. Nah ini tinggal ditarik. Nah kenceng dah ini. Macam kiri. Cen kiri nih. Mudah mon. Pirat leader nih. Sudah dipegang naskleng. Joluki cincin ini ya. Oke lah piratan ini. Pirat kayak gini weh. Dia udah bagus. Jadi olah. Pirat apa tuh? Ini teman saya yang sedikit jahil teman-teman ya. Ini membawa ketepan kuku ternyata dibungut udah ngawal wakil cing. Dia ada ayam teman-teman, ayam. Sidang ngezoom bro. Ayam teman-teman. Oke ini dia teman-teman ya. Jadi ini dia jadinya. Untuk pancing saya sudah terpasang teman-teman. Nah jadi ini untuk pancing saya. Ini
Ini 1 tahun tidak digunakan. Nah ini guys. Nah ini ya. Ini sampai ada ini kau-kau. Apa dah kau-kau? Nah, ini saya dikasih minta ini sama penggemar saya. Tidak ada bulunya, saya dikepes. Oke, langsung saja kita mancing teman-teman. Mantap men. Nah jadi ini untuk teman saya sudah duluan melempar pancing teman-teman. Nah ini song ini ya. Ini boncos nih ya. Mantap men. Nah ini deh ada keliap. Ya. Man. Sen. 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 Pirat. Apa nih? Ternyata sudah 5 jam ini saya mahan apa teman-teman. Mantap men. Pirat. Lu cayu. Pirat apa tuh? Wah, mata nih kayak mau main kaki udah nih. Weh. Biar iya dirasat apa tuh? Agak sing kerek nem mekecos. Ada gitu nih deh. Begini, Betul. Bangkan. Pancengnya mekecos tuh. Diratin. Bangkut. Ini boncos ini teman-teman. Pindah. Oke teman-teman, sekarang giliran saya yang lempar teman-teman ya. Boncos, mantap men. Blandi. Gede kena. Ya, jadi caranya teknik mancing cumi itu seperti ini teman-teman ya. Tak, tunggulung sedikit pelan-pelan. Tak. Nah, itu saja. Tak. Nah, itu caranya teman-teman. Mati kita bungtem gede tuh. Tak. Oh, itu caranya. Ya apa? Lihat tuh. Oh. Tak. Kita pindah teman-teman, di sini sudah kosong cuminya. Kemungkinan cuminya ini kemungkinan lagi tidak musim teman-teman ya. Yuk kita pindah. Jadi sudah 3 jam di sini teman-teman, tidak ada sambaran teman-teman ya. Kemungkinan ini cuminya belum musim ini. Biasanya setelah hujan biasanya banyak cuminya di sini teman-teman ya. Karena ini pantainya lumayan tenang nih. Semua aku sih. Lumayan tenang nih ya. Oh. Kan tenang dia. Jadinya banyak di sini teman-teman. Sebut sorot deh, dirati nih. Oh, strike. Ini strike nih. Nih, dikasih not. Wow. Nih. Wah, akhirnya kita mendapat. Kita mendapatkan. Ya, jadi ini adalah apa nih? Ini adalah cumi dirapinya angklak. Ini adalah cumi Mengide. namanya teman-teman ya. Ini enggak bisa Asli mengide tuh deh. Mana? Do mengide ada nih tuh. Mana aku? Aku orang. Sakti loh. Mahal tuh ini. Kok tuh nyangklak deh. Tep ndak ses gue ya panggang.
Ini adalah cumi teman-teman ya. Nah ini, oh ini susah ini dilepas teman-teman. Ini. Woi, jadi ini dia teman-teman. Nah ini dia teman-teman ya. Jadi ini namanya cumi yang setiap 500 tahun sekali ini muncul teman-teman ya, cumi-cumi ini ya. Jadi ini cumi-cumi ini sangat langka sekali. Wih, ada cacing deh. Cacing nih. Sing kini bini. Apa namanya? Apa? Ini kisah pasti nih. Lati. Dirate lu lati. Panggang subuh. Hilang. Cacingan bini ini oh. Nah ini Cembe. ini Kenus ada nih. ini cumi. Setiap 500 tahun sekali itu yang muncul ini. Oke, baru kita dapat satu. Kita mancing lagi teman-teman. Kita coba lagi ya. Kita lempar lagi teman-teman. Jadi lemparan kedua teman-teman. Mudah-mudahan dapat lagi teman-teman ya. Kita rasakan, nah cara merasakannya seperti ini teman-teman. Nah ini strike ini. Ah strike nih, adiin deh. Berarti hilang beda. Oh strike teman-teman, strike. Di buka. Bisa dilihat tuh, bisa dilihat. Oh teman-teman. Zoom. Wah itu teman-teman. Wah teman-teman. Kita tarik. Dapat guys. Mantap men. Masih hidup teman-teman. Mantap. Masih hidup ini, masih hidup. Wah, masih hidup teman-teman. Kita harus injak seperti ini supaya tidak lepas teman-teman ya. Nah ini supaya tidak lepas. Kita lepas perlahan. Nah ini gerak matanya gerak ditinggalin sorot dulu matanya ini. Nih. Oh, lihat nih, bisa dilihat ini matanya nih. Nih, pakai kameranya pakai di. Nih kan, mau gerak matanya teman-teman, gerak. Nah, ini yang disebut dengan cumi-cumi yang cumi-cumi mengide. Jadi cumi-cumi ini dia hidup di kedalaman teman-teman ya. Biasanya muncul setiap 500 tahun sekali teman-teman. Nah, iya, mantap men. Oke. Kita sudah dapat 2 teman-teman, kita kumpulkan saja. Oke, kita nyak. Kita lempar pancingnya lagi teman-teman. Semoga kita dapat kembali. Hasil. Wah, strike lagi teman-teman. Kita wah cicing. Bakat. Siapin truk ke kupingnya. Aduh. Untung tidak terlepas teman-teman. Ternyata terkena di bagian ini teman-teman. Jadi ini lepas teman-teman ya. Nah, terkena di bagian sini. Ini masih hidup ini. Masih bisa lompat ini teman-teman. Untung saja kita dapat teman-teman ya. Oke, kita sudah dapat 3. Kita simpan teman-teman. Jadi ini hasil tangkapan kita hari ini. Wow. Kita akan mengolahnya menjadi, kalau di sini disebut dengan brengkes atau pepes ya guys ya. Nah, ini yuk. Oke teman-teman. Jadi kebetulan di sini banyak ada duwinot cing. Saang ya. Ini kebetulan juga kita mendapatkan seng tadi. Jadi kita akan buat pepes nih kebetulan nih. Agak dulu. Nah, yuk, kita cuci dulu. Saya ada nak gede itu. Ini sedang gue sedang. Yuk, ubah dulu deh. Kita cuci dulu di laut teman-teman ya. Ini tak tahu ini bekas apa ini, nanti bekas dicen-cen deh. Lu pakai kerjaan deh. Ini lama. Kita cuci teman-teman.
kita garap pepesnya guys. Mantap men. Oke teman-teman, jadi kita sekarang akan buat api dulu teman-teman ya. Tunggu kang ini, tunggu kang nih. Nah, ini kita buat api. Oke teman-teman, karena apinya sudah menyala bangku, jadi kita tinggal ini supaya jadi bak, kita garap ininya dulu, cuminya teman-teman ya, cumi yang berusia 500 tahun. Jadi ini seperti ini penampakannya. Oke guys, yuk kita garap teman-teman. Jadi ini dia untuk cuminya teman-teman. Kita garap di sini teman-teman ya, supaya tidak berlama-lama lagi. Kita lepaskan sisiknya. Nah ini teman-teman. Jadi ini sudah dipotong-potong menjadi beberapa bagian teman-teman. Tinggal kita bungkus saja ini teman-teman ya. Kita bungkus. Sedangkan yang ini kita akan panggang teman-teman. Ini beda ini. Kita panggang. Kita dapat 4 cumi. Dapat 4 cumi teman-teman. Kita susun menjadi 3 bagian teman-teman. Wow. Nah ini untuk bumbunya kita seperti biasa menggunakan bumbu base genep teman-teman ya. Nah, ini dia untuk bumbunya. Jangan di sini basuh. Ini dia teman-teman. Cari tai bayi. Kita baluri di sekujur tubuh. Tuh nih yang ini. Kita baluri di sekujur tubuh guys. Oke. Nah ini kita tambahkan daun apa dah nih? Tengkulun. Tengulun. Ini kita tambahkan daun tengulun. Kalau bahasa Indonesianya saya tidak tahu, ini seperti daun belimbing teman-teman. Kita tambahkan seperti ini. Kita gulung, kita lapisi lagi teman-teman ya. Jadi ini sudah terbungkus, belum. Jadi ini sudah terbungkus guys. Nah ini ya. Kita tinggal taruh di sini teman-teman. Taruh seperti ini teman-teman ya. Bahkan di. Jadi susunnya seperti ini. Jadi ini sisanya kita panggang teman-teman. Kita tambahkan sisa-sisa dagingnya, kininya, sambalnya teman-teman ya, bumbunya supaya lebih menyala. Plok. Kita tunggu sampai matang teman-teman. Sambil kita menunggu sampai matang, kita nonton YouTube. Jadi karena ini sudah matang di bagian sisi di bawahnya, kita balik teman-teman ya. Ini lumayan panas. Oh belum matang guys. Kita diamkan saja teman-teman. Supaya matang sekali ya. Aduh, tidak keboseh. Kita tunggu sampai matang. Sudah matang di bagian bawah teman-teman ya. Kita balik teman-teman. Keluar cairan, mantap men. Tasan ini. Tegau. Oh ini dia. Ini kelihatan teman-teman, kelihatan nih teman-teman. Ini bisa dilihat nih teman-teman nih. Makanya dikerang. Ini bisa dilihat nih, kelihatan nih. Matang pol guys. Enaknya. Semoga aduh bos busi deh. Mantap men. Oke teman-teman, jadi karena ini cuminya sudah matang ini ya guys ya, ini bisa dilihat. Jadi kita makan langsung dari kompor saja teman-teman. Ya. Mantap men. Keplak nih, aku bunguti keplagin lah kan. Ini dia hidangan hari ini teman-teman. Jadi kita sudah ngejot ini. Kalau di Bali biasa kalau sebelum makan kita ngejot teman-teman, supaya hidangan yang kita makan itu memberikan kenikmatan dan kewargan, kekenyangan, supaya kenyang ya, supaya makanan yang masuk itu bisa membuat kita menjadi bertenaga seperti itu ya.
Oke, kita bawa nasi dari rumah teman-teman. Kameramen saya yang bawa nasi ini. Nah deh, cedang nah. Cedang. Ini teman-teman ya. Oke teman-teman, jadi ini dia untuk hidangan hari ini guys ya. Mantap, dengan nasi seperti ini. Kita mulai dari pepes ini, cumi 500 tahun sekali teman-teman. Panas men. Woi, pasti deh. Ini teman-teman, bisa lihat nih teman-teman. Ini sorotnya nih, pakang ini. Kita coba ini. Mantap men. Jadi deh. Bunganya masih jadi. Kita ambil nih bumbunya sedikit di sini teman-teman. Kita ambil bumbunya ya. Nah ini, panas men, kupuk men. Mantap men. Ya teman-teman ya. Ini daging cumi-cumi 500 tahun. Kita tambahkan bumbu, kita makan. Sekarang kita coba daun ininya. Daun apa Dandi? Ade, Kulun. apa? Tenggulun. Tengulun. Nah ini daun tengulun teman-teman. Ini daun tengulun. Kita coba seperti apa rasanya ini ya. Coba teman-teman. Enak teman-teman. Enak saya. Beli mati-matian di. Beli macet. Mati-matian kecil. Sekarang kita coba cumi bakarnya. Nah, cumi 500 tahunnya. Kita tambahkan bumbu. Kita makan dengan nasi. Mantap man. Gimana rasanya di? Mantap, mantap men. Besok kita, siapa yang setuju besok kita buat pepes harimau. Kita buat pepes harimau ya guys ya. Yang setuju kita buat pepes harimau. Mantapnya, mantap men. Buangan ini. Buangan. Ini jambal. Lah. Apa nih? Tuh nih. Lah sih, aku bakal kejang ngono. Ngengalan. Mantap men. Mantap men. Ada yang kurang ini guys. Apa kurang guys? Nasi? Apa kurang? Dingin. Saya ngambil dia. Tidak titik pun. Mantap men. Enak betul. Kita langsung ambil dari panggangan ya. Cumi-cumi berusia 500 tahun ini teman-teman. Mantap men. Oke teman-teman, jadi ini hidangannya sangat-sangat mantap sekali teman-teman. Jadi ini nilainya 0 sampai 10, nilainya 100. Oke, kita lanjut besok teman-teman. Saya mau fokus makan ini dulu teman-teman ya. Oke, terima kasih teman-teman. Semoga selalu terhibur. Jangan lupa mantap men.